Nyob zoo na, hnub no ces mus saib pog thiab yawm lawv ces twb noj mov tas ces los mus tsev, coob heev li na. Hnub no ces mus saib peb pog Yeej thiab yawm Yeej na, phua pem roob no lawm. Nej cov uas xav tuaj mus nrog peb koom xyoo tshiab nrog peb cov Hmoob laus no ces lwm xyoo tuaj na. Koj txiv mas, coob heev no. Ib co twb mus tsev tas, tab sis mas tseem tshuav npaum kuv lub me pom tsis tag na yom, yog tias pom tag mas coob heev li na. Kuv los tseem ua tus ko taw o lawm no thiab. Mus nyob tau, mus, mus, mus. Tej no kuj caj os. Mas. Thaj mov ob nyam toom os. Puab tsis has ib thaj mov ob tag. Tsis yog, tsis yog nyam toom, tsis yog tsis has peb os. Suav dlawg yawm ces, suav dlawg yawm ces puab moog puab li tseem tshuav peb li. Kev faab kawg. Nyob kis nyob neeg peb mam moog yawm. Meej, npuv ib zaam kev npuv. Meej pem nuav, Meej. Ob nas tsib tuaj. Me nyuam, mej mus ua dlaab tsi os? Ha? Mej mus pem hov tsi? Mej mus tsi pem hov lawm? Coob heev. Mus tod koj npuv koj mus me tub. Mus tod. Nyob pem, nyob pem npuv. Has nce toj peb leeg thaum mais. Koj lub tsheb koj mus zuv li mas. Ua koj mas tsis nyaj yuav hab. Tus no yog peb tus, tsis tau muaj tus hlub ces na. Tus xib fwb tag ntawd yog hais tias tus tsis tau muaj tus ces hu rau nws na. Tso taib xu thiab no. Tau zis hab. Tso zis puas tau me? Tso tau. Hnub no mej mus tsi os? Ha? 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 Mus thov pog hab yawm. Nyiam yog mus thov pog hab yawm, mus tshaam pog hab yawm. Kuv tus me nyuam ces tsis paub li na hais tias peb mus thov pog thiab yawm no tab sis mas tsis yog na. Ha? Ha? Thauj tej twg? Thauj, thauj. Tais qhua. Ua li mas yog tais mas. Ua li. Puas los neej koj, puas los neej koj lug ntxuv.